Os ydych chi'n chwilio am eich swydd cyntaf, neu'n edrych i ail ymuno fo'r byd gwaith, neu yn meddwl am newid gyrfa'n hollol, wel, da ni yma'n Cymru'n gweithio yn deall pa mor anodd dio i ddod o hyd i swydd ac yna i wneud y cais, ond da ni yma i helpu. Ar ein gwefan ar y tudalen Cyngor ynglŷn â gwaith, fedrwch chi ddod o hyd i gymorth ar bethau fel defnyddio a deall gwefannau chwilio am waith, neu cyngor ar sut i greu rhwydwaith proffesiynol ar-lein, a mae yna hefyd gwybodaeth holl bwysig ar y broses ymgeisio ei hun, pethau fel ysgrifennu CV, drafftio llythyr cais, neu paratoi am gyfweliad. Mae'n bosib hefyd i chi danysgrifio ein bwletin swyddi ni, a derbyn diweddariadau wythnosol ar gyfer swyddi sy'n berthnasol i chi. Yn fwy na dim, mae'n bosib i chi dderbyn cymorth 1-1 gan gynghorydd gyrfa fel fi neu gan un o'n anogwyr cyflogadwyedd. Da ni ar gael dros y ffôn, wyneb o wyneb, neu yn ddigidol dros fideo. Chwiliwch ar-lein am Cymru'n gweithio, Cyngor ynglŷn â gwaith am fwy o wybodaeth.